Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Молдова парламенчӗн депутачӗсемпе Игорь Додонпа тата Андрей Негуспа пулчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура Михаил Игнатьев Чӑваш Енпе Молдави хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетессипе ӗҫлеме хатӗр пулнине каларӗ. Пирӗн халӑхсем хушшинче пӗрпеклӗхсем сахал мар. Чӑваш Енри предприятисем Молдавине ҫум курӑка пӗтермелли им-ҫампа тивӗҫтереҫҫӗ. Пирӗн патран вара трактор пайӗсем илсе каяҫҫӗ. Социаллӑ тата экономикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парассипе те пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме пултарассине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре удмурт делегаци те пулчӗ. Вӗсем Шупашкар районӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки йышӑну алӑ пусрӗҫ. Пирӗн Шупашкар районӗпе Удмурт Республикинчи Завьялов районӗнчи муниципалитет пӗрлешӗвӗн ертӳҫисем тӗл пулса тӗрлӗ ыйтусем сӳтсе яврӗҫ. Тӗллевӗ пӗр-пӗрин опычӗпе паллаштарасси пулчӗ. Вырӑнти самоуправлени аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене тӗплӗнрех пӑхса тухасси пирки калаҫу пырать. Вӗсен ыйтӑвӗсене тӗплӗнрех влаҫ умне тӑратса, халӑх умне вӗсен ыйтӑвӗсене тӑратса пӗрле татса пырасси. Паллах ӗнтӗ, пирӗн коллегӑсен питӗ нумай ҫитӗнӳсем, вӗсем Россия Федераци шайӗнче. Вӗсене яланах канашлусенче палӑртаҫҫӗ. Пирӗн Общероссийский конгресс муниципальных образований яланах вӗсен ӗҫне палӑртса хӑварать. Виҫӗ ҫул ӗнтӗ эпир пӗр-пӗринпе хутшӑнатпӑр. Хамӑр делегаци те вӗсем патӗнче пулчӗ. Халь вӗсем пирӗн пата делегаципе килчӗҫ. Пирӗн питӗ нумай пӗрле сӳтсе явмалли ыйтусем. Делегаци пуҫлӑхӗ, район пуҫлӑхӗ Андрей Владимирович Конешин каларӗ ӗнтӗ, хула, ӗнтӗ тӗп хула ҫумӗнчи районсен вӗсен пӗр пек ыйтусем пур. Пӗринчен пире ҫӑмӑлрах ыйтусем татса памашкӑн, мӗншӗн тесен эпир хула ҫумӗнче ҫывӑхрарах. Тепринчен йывӑрлӑхсем те питӗ нумай. Кун шутне, кусен шутне илме ӗнтӗ илмелле. Паллах, хула ҫывӑхӗнче питӗ дачӑсем тетпӗр вырнаҫнӑ. Вӗсем тем нумай-нумай шут вӗсен. Вӗсем район района килеҫҫӗ. Анчах та вӗсем ӗҫленӗ хыҫҫӑн нумай ӗнтӗ мусор та юлать, тата ытти ҫулсем те. Ҫуллахи вӑхӑтра питӗ шыв ыйтӑвӗ нумай татса памалли тӑрать. Шыв ҫитмест. Спорт енчен, культура енчен аталанас ыйтусене пӑхса тухатпӑр. Ҫавра сӗтеле районти администраци пуҫлӑхӗсем, район собрани депутачӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура ял хуҫалӑха аталантарас, ыйтусене пӑхса тухнӑ ҫӗре халӑха явӑҫтарас, влаҫ тытӑмне йӗркелес тата ыттине те сӳтсе яврӗҫ. Паянхи ҫак ӗнтӗ килӗшӳ вӑл пӗр ҫуллӑх мар, ик ҫуллӑх мар, эпир шутлатпӑр, шанатпӑр нумай ҫул хушши пӗр ҫемек пӗр-пӗрин патне ҫӳресе, пӗр-пӗрин опытне пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшса ӗҫлесе пырӑпӑр тесе калас. Паянхи килӗшӳ ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑннех пулмаллах. Икӗ регион пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма тата усӑллӑ информаципе ылмашӑнса ӗҫлеме майсем туса парать. Ҫак килӗшӳ икӗ республикӑшӑн та тухӑҫлӑ пулма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Республикӑна юлашки ҫулсенче пилӗк ют ҫӗршыв компанийӗ кӗнӗ. Инвестици климатне улӑштарассипе ӗҫлекен канаш йӗркеленӗ хыҫҫӑн Чӑваш Енре бизнеса аталантарма ҫӑмӑлрах пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫак кунсенче канашӑн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. 2020 ҫул тӗлне республикӑра 100 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртмелле. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 130 миллиард тенкӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑна ют ҫӗршывсенчен инвесторсем килни ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерет. Тӗслӗхрен, ҫак кунсенче ВТБ 24 банкӑн сервис центрӗ уҫӑлнӑ май 1200 ытла вырӑн пулӗ. Пӗтӗмӗшле вара банк тытӑмӗнче кредитсен шучӗ ӳсет. Ку енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче улттӑмӗш вырӑн йышӑнать. Кивҫенсем предпринимательсем хушшинче те, уйрӑм ҫынсем хушшинче те ҫакнӑ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин халӗ Чӑваш Республикин брендне тӑвассипе ӗҫленине палӑртрӗ. Ӑна Шупашкарти экономика форумӗнче пахалӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Андрей Шоклев. Инҫе ҫул ҫӳреве тухакансем вӑхӑта перекетлеме час-часах самолетпа вӗҫме кӑмӑллаҫҫӗ. Хальтен вӗсем валли ҫӗнӗ рейс уҫӑлнӑ Шупашкартан Санкт-Петербурга ҫити. Малалла Шупашкартан вӗҫекен ытти самолетсем пирки пирӗн сюжетра. Хӑрушсӑрлӑх, хӑвӑртлӑх, хӑтлӑх. Ҫак енсене тӗпе хурса пассажирсем тӗрлӗ транспорт ҫине билет туянаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен акӑ Шупашкартан Анталие вӗҫме пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен «Руслайн» авиакомпани те хӑйӗн ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерме пуҫлать. Шупашкар аэропортӗнчен Питӗр хулинчи Пулковӑна вӗҫме сӗнет вӑл. Самолета 50 ҫын вырнаҫать. Юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗччен ҫак авиарейссене эрнере 3 хутчен пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ытларикун, кӗҫнерникун, вырсарникун. Пӗр сехет те вунӑ минутра Шупашкартан Питӗр хулине е каялла ҫитме пулать. Чӑваш Енрен ҫавӑн пекех Мускава, Самарӑна, Ӗпхӗве кайма пулать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен «Ютэйр» компани кунсерен вырсарникунсӑр пуҫне Мускава Внуково аэропортне рейс уҫать. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен тунтикунпа шӑматкунсерен Симферополе ҫитме пулать. Ҫак маршрута федераци бюджетӗнчен саплаштаракан рейссен шутне кӗртнӗ. Раҫҫейре патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Чӑваш Енре те литература тата географи предмечӗсене епле пӗлнине тӗрӗслӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти 24-мӗш шкула ҫитсе килчӗ. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленсе пырать. Шкул пӗтерекенсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытма пуҫларӗҫ. Юлашки ҫулсенче техника вӑйлӑ аталаннипе ачасен пӗлӗвне тӗрӗслеме йывӑртарах. Ҫавӑнпа та экзамен паракана тимӗр-тӑмӑр шырав аппарачӗпе тӗрӗслеҫҫӗ, ытлашши япаласене туртса илеҫҫӗ. Экзамен пыракан кашни класрах сӑнав камерисене, ҫавӑн пекех телефон ҫыхӑнӑвне чармалли хатӗрсене вырнаҫтарнӑ. Чӑваш Республикин Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал географие тытма 357, литературӑна тӗрӗслеме вара 379 ҫын ыйту тӑратнӑ. Экзамен тытмалли тӗп предметсем вырӑс чӗлхипе математика шутланаҫҫӗ. Биологи, информатика, ют чӗлхе, истори, литература, обществознани, физика, хими суйласа илмелли предметсем шутланаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ачасен вырӑс чӗлхипе экзамен тытма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Шупашкарти Олимпийский стадионта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи улттӑмӗш Европа чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Спорт уявӗ ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пуҫланмалла. Федерацин физкультурӑна тата спорта аталантарас енӗпе ӗҫлекен тӗллевлӗ программӑна Чӑваш Республики хастар хутшӑнать. Программӑн тӗп тӗллевӗ – регионти спорт инфраструктурине аталантарасси. Ӑна Раҫҫей спорт министерстви 10 ҫул каялла йӗркеленӗ. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче Чӑваш Енре патшалӑхӑн пенси тытӑмне хушма укҫа хывса алла яхӑн спорт объектне тума тата юсама май килнӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама федерацин тата республика хыснинчен 5 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Паянхи куна илсессӗн пирӗн республикӑра тӑхӑр ҫӗнӗ спорт объекчӗ эпир тума пуҫланӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ Шупашкар хулинче пулаҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче, вунпиллӗкмӗш ҫулта ӗнтӗ кӑҫал эпир ҫак программа пӗрремӗш этапӗпе вӗҫленмелле. Ҫак палӑртнӑ спорт объекчӗсене эпир кӑҫал хута яма тӑрӑшӑпӑр. Ҫак укҫана тӗллевлӗ усӑ курнӑ теме эпир паян пултаратпӑр. Укҫа-тенке кирлӗ пек тӗрӗс усӑ курнине ятарлӑ органсем сӑнасах тӑраҫҫӗ. Специалистсем строительство ӗҫӗсен, материалсен, оборудованин хакӗсене тимлӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Кунашкал ӗҫӗн тухӑҫлӑхӗ пурах. Программа хута кайнӑранпа Чӑваш Енре пур спорт объектне те вӑхӑтра туса пӗтернӗ. Халӗ чи пысӑк ӗҫсем Олимпийский стадионта пыраҫҫӗ. Кунта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи улттӑмӗш Европа чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Стадионти чупу хирне ҫӗнӗ йышши материалпа сараҫҫӗ. Юсав ӗҫӗн лайӑх енӗсем чылай. Кунта спортсменсем валли медицина центрне тата пресс-конференцисем ирттерме ятарлӑ пӳлӗм те тума палӑртнӑ. Шупашкарти 37-мӗш шкула ҫӳрекенсем вӗренӳ ҫулне савӑнӑҫлӑ хыпарпа вӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен тинех бассейн хута кайнӑ. Тӗрӗссипе ӑна 40 ҫул каялла тунӑ пулнӑ. Анчах та вӑл никама та йышӑнма юрӑхлӑ пулман. Тинех шкул ачисем бассейнра ишме пултарчӗҫ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗренекенсен йышӗ пин ытла. Микрорайонти ачасем туслӑ пурӑнаҫҫӗ, спорта юратаҫҫӗ. Акӑ канмалли кун та вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе хӑнасене паллаштарчӗҫ. Кам-тӑр тинӗс чӑххи явӑлтать, тепри ушу енӗпе ӑмӑртать. Теннис тата ытти вӑй юратакансем те ахаль тӑмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ бассейнпа паллашма ачасем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем те чылайӑн пухӑннӑ. Аслӑ ача Кошкин Константин вӗренет. Килес ҫул кӗҫӗн хӗрача Соня та ҫак шкула пӗрремӗш класа килет. Паян пирӗн микрорайонта пурӑнакансемшӗн, шкулта вӗренекенсемшӗн, вӗрентекенсемшӗн тата микрорайонта пурӑнакан пур ашшӗ-амӑшӗн те пысӑкран та пысӑк, хаваслӑран та хаваслӑ уяв. 40 ҫул хушши ӗҫлемесӗр тӑнӑ бассейна паян хута ячӗҫ. Ҫакӑншӑн пирӗн ашшӗ-амӑшӗн, пирӗн ашшӗ-амӑшсен. Шкул директорне Римма Александровна Соснована тата хула канашӗн депутатне Ирина Всеволодовна Клементьевана тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем тӑрӑшнипе тата хула канашӗ пулӑшнипе, республика Пуҫлӑхӗ пулӑшнипе 5 уйӑх хушшинче ҫак бассейна юсаса ҫӗнетсе хута ячӗҫ. Шкул директорӗ ачасем умӗнче панӑ сӑмаха тытнӑшӑн питӗ савӑнать. Саккӑрмӗш ҫул вӑй хурать вӑл кунта. Шупашкар администрацине, депутатсен пухӑвне тав туса пӗтереймест. Пӗр шухӑшлӑ, пӗр кӑмӑллӑ пулнине ним те ҫитмест-ҫке. Ачасем пирӗн пуласлӑх пулнине кашниех ӑнланни малалла та тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме хавхалантарать тет вӑл. 10 миллиона яхӑн укҫа уйӑрса панӑ. Чӑнах та ӗнтӗ паян, паянхи кун эпир уже вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленсе пырать. Вӗренӳ ҫулӗ тепӗр вӗренӳ ҫулне 2014-15-мӗш, 16-мӗш ҫула сентябрь уйӑхӗнче пуҫласа ярасшӑн ачасене виҫҫӗмӗш урок, физкультура урокне ҫакӑнта ишмешкӗн. Кунта ӗнтӗ пирӗн шкул ачисем анчах ишмӗҫ. Пирӗн шкул ҫумӗнче тата питӗ нумай шкулсем. 20-мӗш шкул, 17-мӗш шкул, 47, 49, 22-мӗш. Вӗсем те хӑҫан 37-мӗш шкулта шкул бассейнне хута яраҫҫӗ тесе ӗмӗтленсе тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ пирӗн микрорайон, пӗчӗк микрорайон ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫланчӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӳкекен ҫӑлтӑр черетлӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Сергей Кадикин скульптор ҫуралнӑранпа 65 ҫул ҫитнине халалланӑ. Куравра унӑн пултарулӑхӗпе туллин паллашма май пур. Сергей Кадикин Ленинградра ҫуралса ӳснӗ пулин те Чӑваш Енӗ ӑна каялла тӑван несӗлӗсем патне туртнӑ. Анчах Сергей Николаевич ӳнер тӗнчине музыкӑна пула уҫать. Малтан вӑл Шупашкарти музыка училищине скрипка класӗнче вӗренет. Унтан 1967 ҫулта ӳнерпе графика факультетне вӗренме кӗрет. Ҫавӑнтах вӑл пулас мӑшӑрӗпе, Людмила Ивановнӑпа паллашать. Ӳнершӗн паллӑ ӗҫӗсенчен пӗри – Сетнерпе Нарспи скульптура. Ӑна вӑл ятарласа чӑваш классикӗн тӑван тӑрӑхӗнче, Слакпуҫ ялӗнче тапса тӑракан ҫӑлкуҫ патӗнче вырнаҫтарнӑ. Ӑстаҫӑ йывӑҫпа, тимӗрпе тата тӑмпа самай кӑсӑкланнӑ. Ал ӑсти яланах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем тупса хӑйӗн пултарулӑхне аталантарнӑ. Унччен вӑл шамотран туман япала ку Переславль-Залесскинче ытти художниксенче вӗренчӗ вӑл шамотран тума. Ҫавӑн пекех маҫтӑр пултарулӑхӗнче тӗн теми те палӑрса тӑрать. Ӑна вӑл тӗрлӗ енлӗн уҫса пама тӑрӑшнӑ. Унӑн пысӑк ӗҫӗсенчен пӗри – Ҫветтуй Николай скульптура. Ӑна валли ӑстаҫӑ туя хатӗрленӗ пулнӑ, кайран ӑна ятарласа тӗне кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Александр Петров. 15 ҫул каялла экрансем ҫине «Нарспи» телепоэма тухнӑ пулнӑ. Ӳкерӳ ӗҫне паян кӑларӑм авторӗсем каласа параҫҫӗ. Телепоэмӑна вара пирӗн эфирта паян 21 сехет те 30 минутра курма пулать. Телепоэмӑна Константин Иванов ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине халалланӑ пулнӑ. Поэма сӑнарӗсене Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем калӑпланӑ. Спектакль сыпӑкӗсене Пушкӑрт Республикин Слакпуҫӗнче Силпи ялӗнче ӳкернӗ. Операторӗсем Валерий Иовлев, Сергей Мышев пулнӑ. Спектакль режиссерӗ Вячеслав Оринов. Хӗрӳ ӗҫ вӑхӑчӗсем халь те артистсен тата режиссерсен асӗнчен тухмаҫҫӗ. Астӑватпӑр саманта. 12 каҫхине 12 сехет вӗсен вӑхӑчӗпе ӗнтӗ. Эпир хӗвеланнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ артистсене ҫак кадра кӗртетпӗр те кӑларатпӑр, кӗртетпӗр те кӑларатпӑр ӗнтӗ телепоэма хӑйӗн жанрӗпе ӗнтӗ ҫакӑн пек вӗсем сӑмахсем каламалла. Хӗвел анса ларать, эпир васкатпӑр. Оператор Сергей Мышев унта пирӗн питӗ васкатать ӗнтӗ пире. Часрах-часрах ӗлкӗрейместпӗр, хӗвел анса ларать тет ӗнтӗ. Ну, ӗлкӗртӗмӗр ҫапах ҫав саманта питӗ кӑсӑклӑ ӗнтӗ аса илме. Тата тепӗр самант. Халь пирӗн ӗнтӗ лаша ҫук. Лашапа лашипе май та ҫукчӗ пуль-ха ӗнтӗ. Эпир мӗнле турӑмӑр? Халь пирӗн Валерий Николаевич Лукьянов ӗнтӗ ҫак лашапа сиктерсе пымалла ӗнтӗ вӑрман тӑрӑх. Ҫӑпатаран тыттартӑмӑр ӗнтӗ, ҫӑпатасем пур пирӗн. Автобус тӑрне хӑпартса лартрӑмӑр. Эх, сиксе пырать пирӗн. Лаша ҫинче сиксе пынӑ пек ӗнтӗ, чӑн-чӑн лаша ҫинче сиксе пынӑ пекех пулса тухрӗ. Пӗтӗм артист ӗнтӗ унта йӑваланса кулать. Нарспире ҫурт ӑшчиккинчи самантсене Йӗпреҫри уҫӑ этнографи музейӗнче ӳкернӗ. Телепоэмӑра Ольга Пачалкина, Николай Гордеев, Валерий Лукьянов, Валентина Сурикова тата Ҫамрӑксен театрӗн ытти артисчӗсем выляҫҫӗ. Телепоэма Чӑваш Республикин культурӑн фондӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.